Kita hitung loading time-nya untuk Scania 460 dengan Komatsu 400. Jadi ini loading perdana. Udah 2 paket. Tiga paket. Empat paket. Lima paket. Enam paket. Tujuh paket. Delapan paket. Sembilan paket. Wah, depannya masih kosong. Ini paket ke-10. Bos, masih tambah lagi. Sebelas. Di belakang masih kosong. Dua belas. Tiga belas paket. Wow, 14 paket ini. Kayaknya ringan aja.
lumayan ya, ada 14 bucket, 13 bucket ke 14 bucket. Oke, langsung buang muatan. Ini dia. Tapi ndak ada bawa beban, Bang. Nah, mantap. Keren. Iya, kayak ndak ada bebannya. Ini 460, vessel speed 45 kan? Dieselnya 45, horsepower 460. Ya, masih nggak terasa lah pakai. Tinggal kilometer aja nanti. Maka itu sudah full lagi. Full sampai cembung atasnya itu. Bumbung. Oke, kita sudah sampai di timbangan. Langsung kita cek kapasitas timbangannya. Lanjut jalan Pak Wito, buang ke CPP 3. CPP 3. CPP 1. Langsung masuk di stock room. Kapasitasnya muatannya full ini. Tadi di timbangan totalnya 41,6. Langsung terbuka kayak gitu. Mantap. Mantap, terima kasih Pak Wito. Oke guys, sudah selesai. Langsung kita masuk ke workshop untuk retok tayarnya.